Nyan mamandum peureulée beugeupeuaktif droe supaya geutanyoe mangat toe deungon bée-bée meurdehka. Ya, jadi meunyoe kira lé droeneuh, na 1000 boh hon jeuet cit. Mamandum nyan peubuet-buet. Lagée contoh jih, Papua bèk jiôh tapeugah. Nyoe meusti payah taulang, Papua na nyang na dipeugét hon, dipeugét organisasi untuk saboh keuluwarga. Watée jak peugét diplomasi di luwa nanggroe, jih dijak, linto jih dijak, ureuëng inong jih keu waki jih, tapi na ipeugét buet. That pih ipeugah eunteuk keu ureuëng laén lagée Benny Wenda, nyan presiden sementara di perasingan. Peugah keu Benny Wenda dikheun nyan dikeureuja sama ngon Indonesia. Tapi bat that ikheun-kheun tari keudroe-droe, meulhö tari keudroe-droe, awaknyan teutap dipeubuet kon lagée geutanyoe. Ha, geutanyoe peukara jih takheun keu lé ureuëng laén, lheueh nyan geutanyoe hana tapeubuet. Ha, jadi nyang penting nakeuh beu tapeubuet, adak hon barang kapeue jeuet tapeugét. Nyan lôn kira lagée nyan ku. Berarti meunyoe inan di luwa ka, berarti inoe pih nyan jeuet taserukan kan? Hai meunyoe luwa ku ka padum-padum thon ka nyang ka u likot. Cuman inoe kan ibarat cuma nyoe dalam padum-padum nyoe sagai nyang na lôn deungoe. Tanyoe harus tareubot keumeurdekaan. Dan ulôn sangat-sangat setuju karena Inarih Wali akan geuyue peugah saboh Kan nyang mana? Jroh. Teungku Hanif, tapulang mic bak Teungku Hanif lé. Jroh, terima kasih Teungku Hanif. Ya, jroh, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera keu ureuëng dua mandum. Khusus jih bansa Aceh, khusus jih nyang ka meusapat lam, apa kheun, live TikTok nyoe. Lôn ban that dan TikTok nyoe, jadi kurang muphom kadang lakée meu'ah tu. Jadi na apa kheun, lôn kurang muphom. Hai silapeh, apa nyang ka geupeugah lé Teungku Fajri, beutôi nyan. Nyan nyang maksud Teungku Fajri nyan peukara Simon, Simon di Belanda, jiteungoh di Den Haag. Nyan Simon jih sitem negara, peugah. Jadi na saboh jamaah ateueh awaknyan nyan, organisasi, lagée contoh ASNLF lah, tapeugah. Jadi, Simon nyan ureuëng aktif. Jadi, kheun keu jamaah nyang aktif cit. Meubalek ureuëng tanyoe. Ureuëng tanyoe, ureuëng hana aktif, kheun keu ureuëng aktif. Nyoe nyang meubalek. Nyan. Óh lheueh nyan di awak Papua nyan, walaupun lagée Teungku Fajri peugah bunoe, sistem negara saboh nang, saboh kan, saboh keuluwarga, droe di ureuëng inong, maksud jih meunan lah, tapi aktif. Ya, hana rugoe. Ha, nyan top internasional lam PBB teuma. Walaupun di sidroe, arti jih hana ramé. Meunan cit di pihak organisasi bunoe. Nyoe karena antara jak, bukan sistem negara ngon organisasi. Di organisasi pih hana piôh-piôh. Hai bukti takalon, tajak tanyoe demo saban, ikeue duta Indonesia, ikeue kantô ICC, Mahkamah Internasional yang paling rayeuk di Den Haag di Belanda. Jadi mandua aktif. Tapi di pihak sistem kerajaan nyan nyang peugah sagai hana beutôi lah istilah jih keu rakan jih laén jamaah nyang aktif cit. Arti jih sama-sama aktif awaknyan pihak negara kheun keu organisasi. Tapi organisasi kureueng kheun keu negara. Di ureuëng tanyoe, nyoe di ureuëng tanyoe meubeda that. Ureuëng hana aktif peugah keu ureuëng aktif nyan hana beutôi. Nyan lé ureuëng tanyoe. Tapeugah peukara dua boh pihak antara aktif ngon hana aktif. Sedangkan droe hana aktif. Nyoe lah ilôn pike malucu ureuëng tanyoe. Jadi geuharap kiban tapeugah. Geuharap, lôn peugah bunoe peue kan. Geuharap padi beuiwoe lam krong beupeunoh krong, geujak u blang hana, nyoe hana iwoe padi lam krong. Jadi peukara Aceh nyoe tanggong jaweueb geutanyoe bansa Aceh. Droeneuh lôn mandum geutanyoe. Watée tapeugah mandum kon sitapreh bang mandum watée geutem sigoe. Nyang paleng peunteng watée ureuëng hana tem tanyoe tatem, nyoe nyang cukup gét. Meuseu ka ramé ureuëng tem tapiôh hék tanyoe pih ka jeuet ka na ureuëng laén. Tapi teungoh-teungoh hana ureuëng tem, hana soe tem, nyoe meuseu memang hana tem-tem, maka gadôh lah ideologi, gadôh seujarah sampai tuwoe di peukara Aceh nyan. Tapike Aceh nyan keu Indonesia, Indonesia Aceh sang-sang meunan. Uroe nyang payah tapeurayeuk sang-sang 17 Agustus, padahai na uroe 4 Desember, na uroe-uroe dipoh bansa tanyoe seucara hana keumanusiaan, nyan seubeutôi jih nyang suah tameuhabéh-habéh dan uroe-uroe Islam laén. Lôn pike lagée nyan lé seulapeh, lakée meu'ah meuseu na salah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jroh, Teungku Hanif, teurimong geunaséh that peue nyang ka neusampoe, semoga geutanyoe beusaban muphom mandum. Jinoe tapulang mi ilée keupada syedara geutanyoe lom na Teungku Al Aisy. Keupada Teungku Al Aisy. Nyan neubuka mi lé Teungku Al Aisy, neuteugon sigoe na angka mi, treuk neuteugon mi keulayi. Ka geuteubiet. Ya, mungkin hana muphom sang bak lôn rasa lom. Hai, karena meunoe tapeugah, nyoe adak kamoe pih hana göt muphom lom dalam bagian TikTok. Cuma baru-baru cit kamoe tamong, cuma hai wajéb lah tameurunoe pakriban cara beujeuet teuh bandum nyan ban, karena nyoe leubeh-leubeh jameun jinoe kana teknologi nyang lagée rupa hana meucéh beutaya muafakat bak saboh meunasah ataupun bak saboh balée lé nyan ban. Jadi deungon na komunikasi lagée nyoe, ureuëng nyang na di luwa pih ka jeuet tamuhubong aju, meunan cit geutanyoe nyang na di dalam ka jeuet tamuafakat ngon ureuëng-ureuëng nyang na di luwa na pernah di dalam nyan pakiban, tapi uroe mudah-mudahan ka sabe-sabe sajan geutanyoe nyan ban, bak lôn rasa jroh that lagée nyan. Mungkin syedara geutanyoe nyang laén nyang keuneuk meukalam jeuet neuibu, jadi mangat sama tameupeugah-peugah hai dalam peujuangan. Jroh, terima kasih. Oke. BO nyoe, Teungku. Lôn pih hana lôn tuan lôn tanyong droeneuh. Patot. Jadi meunoe Teungku, kan nyoe sang bak lôn rasa jaringan pih teungoh kureueng paih. Tapi hana peue-peue soe nyang keuneuk meukalam daripada geutanyoe singoh jeuet neupeugah haba aju nyan ban. Karena nyoe mungkin jaringan geutanyoe teungoh kureueng paih. Tapi hana masalah bak lôn rasa mungkin siat treuk ka paih keudroe jaringan. Nyan ban jroh, terima kasih. Teungku Hanif, jeuet na deh, leumboi telepon Teungku Hanif. Jeuet, jeuet. Lôn kan phon tanyong lôn pat. Lôn asai Matang Lumpang Dua. Ureueng chik agam, ureueng chik inong peudada, lôn meukawen u Peureulak. Oh. Jinoe siat tinggai di Denmark, hai kon siat pih 2004 nyoe ka 2022. Tapi walaupun trép ka masa, na sit lôn woe-woe u Aceh. Nyang hana lam masa 3 thon nyoe. Leumboi lôn beutôi jih nyan bak Facebook lôn na, Facebook lôn Muhammad Hanafiah, foto droe lôn boh. Na leumboi telepon, na email, tapi tuléh jih sit hana peue. Tanda tamah, 45, Ya, bentar. 53 34 77 03. Nyan leumboi HP, nyan leumboi WA. 4554. Tanda tamah atawa 00 kiban mangat tuléh. 45 nyan kode nanggroe, lagèe contoh Indonesia 62, Malaysia 60. Leumboi 53 34 77 03. 34. 53 34 77 03. 7703. 53 34 77 03 nyan leumboi kode nanggroe plus 45 atawa tamah, ha? Atawa 0045. Nah. Nyan leumboi WA, nyan leumboi telepon. Ham teungoh bak Facebook lôn, lôn buka si leumboi deuh leumboi lôn. Han, ya, lôn ikuti ya, bak Facebook. Lôn kalon-kalon. Kiban? Sering lôn kalon-kalon si bak Facebook. Cuman hana temani. Ya. Bak bunoe kan Teungku Hanif na bak room puna ni, bak room Abu Sambo. Hana teuingat lôn pih meunan sang lôn. Lôn panena lôn ngieng na watèe pat lôn ngieng meukeunong lôn ngieng hai na lah meucukôp peukara Aceh ataupun roh peukara partai kan. Lôn dong ju teubandeng ngon peukara laén, laén na ureueng inong, na ureueng agam, teungoh nyoe, teungoh jih, macam-macam lôn ngieng ureueng lé. Jadi hana paih lôn dong bak paih siat, nang keu na watèe. Lagèe haba nyan, lôn piôh siat. Nyoe, sang lôn nyoe. Nyoe keu meunoe, jadi kan lôn ikuti, lôn ikot rot miyueb mantong meunoe kan. Jadi kan menarik lôn lagèe droeneuh peugah. Meunoe. Lagèe neupeugah bak room bunoe. Lôn menarik. Karena memang bansa Aceh jinoe ka ipasoe lam itoken. Jadi na lôn baca ADRTPA lah, Pak. ADRTPA nyan memang hanjeuet ipeugah sewenang-wenang. Harus di bawah Undang-Undang 45. Ya, jroh bacut lôn koh jih na, nyoe lakèe teuk sambung lom supaya leubeh tepat kan, bèk tang tanyoe benci keu PA. Kon PA, mandum partai. Keu mandum partai. Nyang droeneuh peugah nyan beutôi, Teungku, tapi keu mandum partai nyan kon PA mantong. Keu mandum partai, hanjeuet meulanggar ngon Undang-Undang 45. Ya, jroh, lanjut ju. Jeuet neusambung lom. Nyan sagai lôn peugah bacut kan. Arti jih kon keu PA mantong. Bèk lé neukirém nyan meunan. Jroh, terima kasih. Hak bandum ateueh bansa Aceh. Ya, jadi hana peue ragu miseue ureueng-ureueng droen nyang na keuneuk teumanyong, jeuet neuék langsong aju. Bah, meunan jroh, terima kasih. Jeuet neuék langsong aju. Bah, meunan jroh, terima kasih. Jaringan teungoh hana paih, Teungku Fajri. Beutôi, beutôi, Teungku Aceh Sumatera, hana paih jaringan. Beutôi, nyang keu watée lôn kalon nyoe lagée Teungku Hanif, meusigoe bandum u luwa ureuëng nyoe. Berarti meunyoe TikTok lagée nyoe jih, beda ngon Google Meet. Lôn kira TikTok peureulée beugét wifi, beurayeuk memori. Sabab nyan putôh-putôh lagée nyoe. Sabab ramé that ureuëng ngui mantong donya. Jadi nyang memori awak nyan peureulée beurayeuk. Keu kadang cit inoe TikTok ka leubeh rayeuk daripada Facebook, hana sép data. Nyoe peulom TikTok ada barang-barang ada ipeugét lé Cina. Barang-barang biasa takalon, barang-barang nyang ipeugét lé Cina kualiti jih hana gét. Nyang ipeugét, nyang penting ipeugét beukaleuh. Ha, kan. Ya, beutôi, beutôi. Tanyoe cit hana gét muphom lom dalam bideueng nyoe nah, bideueng TikTok. Jadi, miseue na rakan-rakan dan syedara-syedara nyang laén nyang deuh neukalon ureuëng lôn peugah haba nyoe, nyan kamoe harab neumaklum mantong. Nyan ban kareuna nyoe jeuet tapeugah, ya, dalam bagian TikTok, kamoe biasa jih cit hana pernah meupeugét diskusi, rapat nyang lagée nyoe rupa, ya, tuan. Jadi neumaklum mantong. Jadi hana jeuet keuhai miseue na syedara geutanyoe nyang keuneuk gabong ataupun nyang keuneuk neuék keunoe u ateueh. Jeuet neuék aju, hana bermasalah. Jadi saban-saban geutanyoe peugah haba dalam diskusi rapat Aceh Merdeka nyang jaroe. Terima kasih. Jroh Teungku Hanif, neubuka aju mi. Hai, nyoe cit lé. Jroh. Laén cit. Jroh, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sigoe teuk. Waalaikumsalam. Nyang phon that keu Teungku Poromo, Teungku Aceh Sumatera, 152, nyoe hana dupo arti 152, meunyoe Aceh Sumatera hana dupo arti. Tapi nyan na arti, mandum tulisan na arti. Nyang keu bunoe peue na ureuëng koh tameh ka rhot mandum. Tapi hana saboh peukara. Jadi watée ka putôh meunan, watée ka rubah meunan tameh. Jadi saban tapeudong, tapeukong, taglong supaya jitaduek balek. Ka meuka rubah nyan dah beudôh taplueng. Tapi tawoe batat meunan lah kira-kira. Meunan cit lam peujuangan. Watée sibagian ureuëng ka ijak cok bungkôh bak Indonesia, geutanyoe beuteutap tadong bak beutôi, bak sot. Jadi tapeujak pih buku tanyoe kan. Ha, hai yakin lôn. Meuseumandum geutanyoe bansa Aceh aktif. Bék lôn peugah mandum 100%. Tingkat 60% bansa Aceh aktif untuk geutuntut hak nyoe, maka merdeka jih cukup that-that toe nyang ka. Tapi tanyoe kon tapeuudeb merdeka, kon tapeugah peujuangan nyoe dari nol. Nyoe seunambong peujuangan nyoe nyang hana troh geuba troh bak tujuan lé ureuëng chik-ureuëng chik tanyoe nyang sidroe-droe, sidroe-droe meuninggai takalon. Nyoe keuh nyoe teungoh ta-useuha lé geutanyoe nyang meuta udeb nyoe untuk troh bak tujuan na keuh merdeka. Jadi tanyoe hana payah tapike nyoe padum ploh thon teuk baru merdeka nyoe. Nyang ka sekian thon ujong jih menyerah dari tingki. Nyan bèk tapike berarti nyang meusti tapeumerdeka nyoe takali ju meulhèe goe thon teuk nyang ka lheueh nyan kon. Karena kon bak nol tameulai. Seunambong, ka tasambong. Tasambong nyang hana troh geujak, tajak teuk. Ya, jadi tinggai teuk keuh ubah cara seumiké. Ubah cara seumiké. Tapi jih beuleubeh tapeupeunteng keupeuntengan nasional bansa Aceh daripada keupeuntengan pribadi atawa keupeuntengan keulompok nyang meuuntông musoh geutanyoe Indonesia. Ha, maksud jih nanggroe tapeugah kan. Ha, nyan partai-partai nyan kon hana gèt, gèt partai. Tapi kon partai nyang teurimong peurintah bak Indonesia. Meuseu ka merdeka nanggroe, meuseu neupeugah sistem peureulèe partai. Nyan kon partai lokal lé tapeuna. Meuseu memang nyan pakat, tapi nyan teupulang bak geutanyoe singoh teuka merdeka nanggroe. Partai nasional ju. Keupeue partai-partai lokal? Oh, nyan partai pih nyang beutôi-beutôi mampu geupeubuet peue nyang geupeugah. Kon geujak meujanji langèt-langèt, langèt-langèt tutong. Watèe ka payah plueng dari janji. Nyoe sayang teuh. Janji adalah utang. Jadi lôn pike lagèe nyan, meuseu tanyoe muphom mandum kiban yub, kiban makna merdeka nyan, maka tanyoe hana tem teurimong peurintah bak gob. Hana teurimong peurintah lé gob. Pakon ureueng tanyoe gasien mandum di Aceh sampai payah teubiet dari luwa Aceh nyang mita keureuja u goe laén? Kon kareuna hana sapeue na di bumoe Aceh nyan. Kareuna ka dikelola lé musoh. Dipeukong lé ureueng-ureueng tanyoe nyang tem keureuja saban ngon musoh. Nyoe keuh nyoe masalah. Nah, lôn pike lagèe nyan lé Salafis. Teurimong gaséh. Jroh, teurimong gaséh ateueh peue nyang ka lheueh neupeusampoe lé droen, Teungku Hanif. Jadi, soe mantong nyang na deungoe peundapat-peundapat daripada Teungku Hanif, adak jeuet, beujeuet tapham lé geutanyoe bandum, kareuna memang nyan ata Teungku Hanif peugah memang ata beutôi-beutôi dalam geunaréh buet peujuangan. Kareuna hana saboh bansa uroe nyoe untuk lakée pisah droe daripada Indonesia, tapi geutanyoe tajak peukong neuduek awaknyan nyang na di Aceh nyan sangat mustahil bak tarasa lé geutanyoe bansa Aceh. Kareuna bandum-bandum nyan na kheueh hana makna sapeue ateueh geutanyoe bansa Aceh apabila tapeukong neuduek peunjajah nyang na di Aceh. Leubeh-leubeh 5 thon sigoe ka lheueh meugantoe geuchik gampông sampoe gubernur meunan cit sampoe troh u presiden, tingkat presiden tapeugah. Tapi nyang geutanyoe bansa Aceh hana pernah tarasa keumeunangan. Pakriban udeb keumeunangan nyan hana tatu'oh sampoe troh bak cucoe geutanyoe. Maka geutanyoe jinoe awai teuh bansa Aceh geutanyoe beujeuet tapeuteuntée naseb droe teuh, bék sampoe naseb geutanyoe sabe-sabe naseb nyang meurana. Pakriban cara cit saban-saban taseumike uroe nyoe, nasional Aceh nyang paleng peunteng ateueh bansa geutanyoe nyan nyang wajéb seumike uroe nyoe. Bék tajak pike masalah tajak tamong dalam partai nyoe partai jih. Tapi nyang mat kuasa nyan bandum na kheueh Indonesia jua. Maka ureuëng geutanyoe sabe-sabe meupaloe keu meurdehka galak. Tapi cara seumike han seb lom. Jinoe mantong geutanyoe sidroe dua treuk nyang sabe-sabe tapeugah teuntang nasional Aceh, mudah-mudahan nanggroe geutanyoe bak saboh masa beumeuhasé. Jaroe lhèe, terima kasih. Mungkin na syedara geutanyoe nyang laén nyang keuneuk neuék langsung. Jinoe tapulang mi ilèe lom kepada Teungku Malaya. Kepada Teungku Malaya, mi dan watèe ka lôn pajôh bak droen ilèe. Jroh, terima kasih. Jroh, salam. Nyan ka, assalamualaikum. Ya, nyoe kali lôn teubiet tiga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Betul, tu beuna teurangkang tu. Alhamdulillah, meudapat lom. Jeuet sambong lom Teungku apa? Malaya atawa Thailand. Kai lôn payah lôn peugah le-le ek, sabab kan jinoe ka jiandal-andalkan ek tu. Ek Malaya, ek nyoe. Jadi kupeugah le-le. Betul, betul. Jadi, lagi keunoe wali lôn mantong lôn ikot sampai uroe nyoe. Karena lôn han lôn keujeuet langgar sumpah. Ya, karena na peugah sumpah baroe jih watèe thôn 2000, bèk na salah lôn, bak kubu Teungku Habib. Peugah sumpah, sumpah bermacam-macam sumpah. Jadi lôn sampai uroe nyoe, lôn han teujeuet jak bak 17 Agustus, han lôn teujeuet prek bendera ikeue rumoh. Karena peue? Karena na lôn jak keunan watèe bèk nyan. Jinoe watèe lôn kalon, jai that-that ka sumpah nyoe ka meulanggar tu. Jeuet maka. Hôi ba sumpah nyan, karena sumpah nyan kan sumpah dengan Al-Quran. Kan tameusumpah ngon keureutah koran. Nyan kadang-kadang nyan han habéh lôn pike sampai lôn jak tanyong bak ulama. Nyan, sidroe keuh bèk kalanggar-langgar nyan sumpah. Óh watèe maté enteuk han sép kafarah sumpah. Nyan, jadi lôn mantong lôn ikot lagèe, ibarat lagèe tumbuhan di sidroe abah laôt. Bak nyang geuyue di Lôn mantong ubit lôn. Umu lôn 4 thôn. Meunyeurah cit. Kan karu sikureueng-sikureueng. Keu buet damai. Man damai nyoe kan lagèe meunyeurah cit. Man lôn kalon luwa, bak kantu-kantu luwa nanggroe, bak duta-duta luwa nanggroe, ureueng droeneuh inan neubeujuang. Rasa-rasa jih, seakan-akan meunyoe memang kompak di luwa dan di dalam, merdeka nyoe memang ka mendekati sebenarnya. Cuman inoe di dalam hana tatu'oh lom, hana deuh lom keukompakan. Malah-malah jinoe teungoh fase-fase kampanye, waroe teuk ka kampanye. Jinoe teungoh sibuk-sibuk, partai ngon partai jih. Nah. Hana lé jipike peue keuh tareubot keumeurdekaan. Padahai ureueng droeneuh neubeujuang, setiap tabuka media, ureueng droeneuh bak duta nyoe, bak duta jih kiban geupeurjuangkan di ureueng udeb. Nyan pakon nyoe lôn bi keuluhan lôn sagai. Ya. Kadang na salah cit kadang bak lôn peugah nyoe, lagèe masih nyoe lôn pribadi lôn lah. Pemahaman. Meunan lah ini. Jadi, nyoe lôn sambung bacut Teungku kan. Lôn kira meunyoe mamandum ureueng geuseumike lagèe droeneuh, han geutem langgar sumpah nyan, insya Allah geutanyoe ka meurdehka. Nyan ubena ureueng nyang ka lheueh geumeusumpah awai, nyawöng lôn, darah lôn, harta lôn, Nyan dek na ureuëng nyang ka lheueh peusumpah. Leubeh that lé ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh geuba lé wali u Libya yak latihan. Laén lom nyang teuntra di nanggroe. Meunyoe ureuëng nyan teumakot geusumpah, teumakot geuh keu Allah, sabab ka lheueh geusumpah, ka lheueh geumeusumpah, lôn kira geutanyoe ka meurdehka uroe nyoe. Tapi bak uroe nyoe lôn kira ureuëng nyan ka lheueh geumeusumpah seolah-olah sumpah nyan saboh meuneu'en, saboh peurmainan, bat that pih geungui nan Allah. Nyan sabab nyan keuh ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh meusumpah nyan dipeugah munafék, ayatul munafiqu salasah. Lhée boh jeuneh ureuëng-ureuëng nyang, kiban tanda-tanda ureuëng-ureuëng munafék, lhée boh jeuneh. Nyan. Jadi, meunyoe ka lheueh meujanji, hana ditaati lagée nyan lah. Tapi nyang poin lôn keuneuk peugah, meunyoe ureuëng geuseumike lagée droeneuh jroh that nyan, ka lheueh geumeusumpah ateueh nan Allah, maka ureuëng nyan wajéb geupeubuet. Ya, jadi watée lheueh nyoe ka lheueh geumeusumpah nan, geukalon péng, geukalon jabatan, keusumpah dua ke. Ya. Jadi meunoe lôn sambong cit ata peugah lé Teungku Aceh Sumatra. Nyoe neupike lé ureuëng droeneuh beuh. Ipeugah Indonesia nyan nanggroe demokrasi. Demokrasi peue arti jih? Deungoe su ureuëng ramé, deungoe su ureuëng ramé. Jadi, meunyoe na su ureuëng ramé, di sinan payah tapatéh ureuëng majoriti, miseue piléh calon presiden, piléh bupati, piléh gubernur. Kan jipiléh meulalui soe-soe nyang ramé su. Meunyoe piléh PA miseue, ramé ureuëng peugah PA, piléh PA, tapi dalam nyan na seumeungeut, na rasuah, na korupsi, na dumpeue. Tapi nyang ka jeulaih lé, bak that ipeungeut-peungeut, piléh su ureuëng ramé. Jadi untuk ék saboh pangkat nyan 5 thon, ka. 5 thon. Jadi beutateupeue lé geutanyoe banmandum, siteungoh daripada 5 thon nyan hana demokrasi. Peue sabab lôn peugah lagée nyan? Siteungoh daripada 5 thon nyan watée dipeuék PJ gubernur, PJ bupati dumpeue, nyan kon dari su rakyat. Nyan dipeuék keudroe lé peumeurintah Indonesia. Jadi kiban cit jak peugah demokrasi, seudangkan ureuëng-ureuëng rayeuk nyan dipeuék banmandum lé awak droe ubé-ubé galak. Jak intat Jawa nyan, bekas-bekas teuntra nyan, ijak jak mé u Aceh, jak peuék keu gubernur, jak peuék keu bupati, 2 thon siteungoh dipeuék lé awaknyan. Nyan kheueh buet-buet lagée nyan nyang meuilanya rakyat, nyang kadang geutanyoe hana tathée bak that dipeugah nyoe nanggroe demokrasi, tapeuék peumimpin-peumimpin ateueh nan su rakyat. Jadi watée tapike beutôi-beutôi, siteungoh daripada nyan ata dipeuék keudroe jih. Nyan dipeuék PJ gubernur, PJ bupati nyan kon ateueh nan rakyat, ateueh nan droe jih. Nyan dipeugah lom, peue kheun, nyang mat kuasa di nanggroe na kheueh ureuëng biasa, ureuëng awam, ureuëng sipil. Ya, tapi nyang dipeuék militer, teuntra-teuntra nyang dipeuék untuk jeuet keu peumimpin-peumimpin Indonesia. Ya, miseue lagée PJ pat di Pidie, ya. Nyan dari BIN dipeuék. Meunan cit si gubernur jinoe, 2 thon, 2 thon siteungoh nyan, pat dari peue nyan? Dari awak droe, dari teuntra peue dari BIN. Meunan lah nyang meukeusud lôn peugah. Tapi nyang kheueh nyan, watée tajak meusaboh donya, hana takalon nanggroe-nanggroe laén nyang dipeugét lagée nyan di donya nyoe, keucuali Indonesia. Ya, jadi lôn kira lagée nyan. Beutôi, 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 beutôi nyang lagée droeneuh peugah memang nyan fakta. Fakta nyang ka deuh jinoe takalon. Tanyoe hana jeuet lé tapeugah haba. Mandum-mandum awaknyan mat kuasa. Memang ka peukheun, kiban. Betul, hana, betul. Mungkin pernah ni otonomi khusus nyan. Memang rakyat Aceh hana merasakan, kurasa, otonomi khusus. Nyang lôn kalon hana merasakan. Adak meusé péng lé nyang puwoe lom keudéh 'oh akhé thon. Péng dana otsus. Kan lucu. Hai, nyang keu nyan peugah Teungku. Jadi, ureuëng geutanyoe ka jipeubangai buet bansa Alami. Sabab kiban takheun, 350 thon dijajah buet Beulanda hana pat meulawan, tapeubandeng ngon bansa geutanyoe. Ya, leubeh gét geusyahid daripada geutundok keu Beulanda. Tapi lheueh nyan na bansa gob nyang bansa jeuet keulamiet, tapi jijak peurintah geutanyoe uroe nyoe. Ci neupike, nyan peukara nyang rayeuk lom. Lagée nyan kaya nanggroe geutanyoe, nanggroe Aceh, tapi geutanyoe salah saboh propinsi paleng gasien di Sumatra jinoe. Jadi deungon jeuet keu propinsi salah saboh paleng gasien, ho riba harta-harta geutanyoe banmandum. Ci neupike, meunyoe geutanyoe jeuet propinsi paleng gasien, aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang lahé nyan, aneuëk-aneuëk bansa Aceh nyang ban lahé nyan hana seb gizi. Hana seb gizi aneuëk-aneuëk miet nyan. Deungon aneuëk miet hana seb gizi, nyoe Teungku Hanif muphom that-that. Lôn di luwa nanggroe muphom that-that. Igob asai lahé aneuëk miet di luwa nanggroe gét that dijaga. Meusti seb gizi, pajoh jieb susu, makanan nyang gét-gét. Dumpeue lah beuna gizi. Tapi aneuëk-aneuëk geutanyoe di sinan di nanggroe ban lahé hana seb gizi, hana ubat nyoe, Assalamualaikum. Hana ubat jéh. Waalaikumsalam warahmatullah. Jadi, deungon hana seb gizi, watée aneuëk miet nyan rayeuk, utak jih hana meukeumang. Deungon utak jih hana meukeumang, jadi bansa Aceh nyang ban-ban rayeuk nyan cara geuseumike hana lé jeuet geuseumike lagée gob seumike, sabab ka jipeubangai geutanyoe dari ubeuet kon, sabab hana seb gizi. Nyoe fakta lôn peugah. Jadi nyan kheueh peunerus bansa geutanyoe ka mulai jipeubangai lé Indonesia lôn kira. Nyang keu nyan nyang tapeureulée sama-sama geutanyoe taseumike. Meunyoe tapeugah cukôp le peureulée tapeugah. Nyang kiban ha, cukôp le masalah nyang Indonesia keudroe hana ipakoe. Assalamualaikum Teungku mandum. Kiban ureuëng droeneuh? Waalaikumsalam warahmatullah. Alhamdulillah, kamoe jroh-jroh Teungku. Waalaikumsalam. Jadi kiban peukara nanggroe Teungku, ureuëng droeneuh uroe nyoe nyang na i luwa nanggroe, kamoe seubagian na lam nanggroe, peue teuma nyang harôh kamoe peugét, bék lé taseumike, bék lé tapeugah-peugah. Geutanyoe uroe nyoe wajéb tacok geulai nanggroe Aceh bak jaroe Indonesia. Tanyoe hana sadar teuh bahwasan jih uroe nyoe Aceh hana lé nanggroe. Nyang na gadoh meupeugah-peugah, meupeugah-peugah. Peue teuma nyang harôh kamoe peubuet lam nanggroe uroe nyoe? Nyan sagai kamoe peureulée tanyong. Jroh, jroh. Lôn kira mungkin Teungku Hanif keu tamboh lôn lakée meu'ah kali that lôn haba dari bunoe. Le that peukara geutanyoe nyang jeuet tapeubuet. Lôn bri that lé, lôn kira jeuet neukontak lôn, jeuet neukontak lôn rot likot kadang meunyoe tapeugah di sinoe, na peukara-peukara sensitif, enteuk roh itamong ureuëng nyang ka kontak lôn rot likot enteuk jeuet tapeugah. Lakée meu'ah, ya. Kamoe koh bacut dah. Jadi uroe nyoe lôn kalon ureuëng cuman peugah-peugah mantong, i nanggroe cukôp jai ka peungkhianat meurajalela ka di bumoe Aceh uroe nyoe. Tapi sang lôn meunyoe lagée nyoe cara, ha merdeka nanggroe Teungku. Ya, meunan. Jadi jalan nyang harôh tacok sikap lé geutanyoe. I kamoe lam nanggroe uroe nyoe ka meusaboh, lé peugah. Jadi lôn kira nyang tapeugah, tapeugah cit untuk tabi peunerangan. tabi seumangat keu bansa teuh nyang hana lom teupeue. Nyang peubuet, tapeubuet cit, kon beurati geutanyoe tapeugah-peugah mantong. Nyoe neukalon dalam nyang na taék watèe nyoe. Host keudroe Teungku Berita Aceh Sumatra, Teungku Hanif, lôn, nyoe kamoe kon peugah mantong, tapi kamoe na peubuet. Ya, jadi meusti kon peureulèe, meusti kon tapeubuet mantong nyan hana tapeugah. Hana. Geutanyoe na tapeubuet, na tapeugah. Ya, jadi maksud jih geutanyoe di dalam nanggroe di sinan le that-that peukara nyang jeuet tapeubuet. Ya, jadi bèk tapeugah di sinoe, meunyoe jeuet neukontak lôn uroe likot, jeuet lôn bri thèe. Kon nyang keuh meunan Teungku Fajri. Jadi ureueng asai ka tapeugah haba, hanjeuet tapeugah inoe, hanjeuet tapeugah inoe. Pokok jih hanjeuet tapeugah inoe, tiep-tiep malam tapeugah haba bak TikTok. Nah, nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe kan, kiban cara tacok Aceh Merdeka dan peue kiban cara ureueng droe neupeubuet di luwa nanggroe sedangkan nanggroe damé. Nah, meunan uroe nyoe di kamoe neupeutrang bak ureueng droe, beureuti meusaboh, beureuti meutanggong jaweueb, bah kamoe mita bahan lam nanggroe keu ureueng droe di luwa. Cocok kira-kira? Beutôi, Teungku. Kan nyan nyang tabi-tabi lôn hafai. Kamoe di luwa nanggroe nakeuh utusan daripada ureueng droeneuh, waki daripada ureueng droeneuh. Meunyoe hana buet di dalam nanggroe, maka kamoe hana jeuet meujak buet di luwa nanggroe di sinoe. Untuk kamoe jeuet jak buet di luwa nanggroe di sinoe, na bahan nyang kamoe ba, nyan kon maksud jih geujak buet dalam kata jak muprang ngui militer, kon lagèe nyan. Nyan salah saboh jih, tapi le-le laén lom nyang jeuet tapeugöt. Nyan jadi miseue tatamong bak forum-forum internasional di sinoe jipeugah, awak kah mantong nyang ka tamong dalam forum nyoe dua lhèe droe awak kah. Pakon di bansa Aceh keudroe nanggroe hana geupeuleumah bukti nyang bahwa bansa Aceh peureulèe merdeka. Pakon ureueng nyan hana geupeubukti bak kamoe? Nyang keuh, jadi, beutôi, Teungku Fajri. Keu lagèe nyan nyang peureulèe. Jadi, menurut lôn kan, ngon saboh bukti nyan, pai Jawa nyan penjajah bumoe Aceh nyan, nyan wajéb taprang lé tanyoe. Hana meuda tapeugah-peugah mantong. Meunyoe jameun mantong masa droe keu Hasan di sinoe, na bahan tu peugah haba bak PBB, jih bansa Aceh hai tu Jawa, ka itot peue-peue nyang na bumoe Aceh. Uroe nyoe geutanyoe talakèe merdeka, watèe tanyoe peue na keujadian lam nanggroe, hana keujadian sapeue, damé. Kiban cara cok merdeka? Maka uroe nyoe kamoe siap meupeubuet, meumita bahan hana, hana salah meubacut. Beutôi. Ya, sambung lé rakan laén. Jadi seubeutôi jih leubeh brat rayeuk tanggong jaweueb. Nyawöng bak ujong ôk kamoe peubuet, sedangkan ureueng droeneuh cuma neupeugah haba i luwa. Meunan. Nyang keuh nyan beuneutem sokong mantong kamoe uroe nyoe, dan beuneumeusaboh ureueng droeneuh i luwa nanggroe. Kamoe siap meupeubuet deumi nanggroe Aceh. Jroh, meunyo hana lôn sambung, meunyo hana ureueng sambung, jeuet lôn sambung. Lôn kira nyoe peukara meusaboh eunteuk laén tapeugah Teungku kan. Nyan peukara laén. Jadi nyang keu nyan nyang lôn peugah bunoe. Kamoe na meupeubuet untuk bri peunerangan keu soe-soe nyang tem deungoe, sabab geutanyoe ka lheueh tapeubuet. Nah, jadi lôn kira sabab nyan lôn peugah. Kon tajak keunoe jak peugah haba bak TikTok mantong hana, nyoe bèk neupike kamoe nyoe dalam forum nyoe uroe nyoe, kon kamoe jak peugah haba lagèe-lagèe ureueng laén hana peubuet hana. Ka lheueh lôn peugah dalam surat As-Saff geupeugah, "Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun." Ya, Allah geubeunci that keu sidroe-droe ureueng nyang peugah-peugah mantong, tapi hana peubuet. Tapi nyoe kamoe na, kiban tapeugah, kamoe na bukti-bukti nyang ka sabe-sabe kamoe meupeubuet. Tapi keupeue kamoe tamong keunoe? Kamoe tamong keunoe untuk bri peunerangan keu syedara-syedara geutanyoe nyang hana lom muphom. Meunyoe nyang ka muphom jroh that, sabab nyan lôn peugah, meunyoe ureueng droeneuh ka muphom, kontak lôn rot likot, eunteuk lôn duek ngon ureueng droe. Kheun tapeugah hai geutanyoe tajak peugah, Ukeue nyang miseue tapeugah lagèe nyan. Nyoe gohlom tapeugah demo, meunyoe tapeugah di sinoe ka jiteupeue lé musoh. Ya, jadi sabab nyan keuh dalam peukara buet keu bagi keu rakan-rakan, keu syedara-syedara nyang ka muphom, suah lé bi penerangan, tameupeugah haba rot likot. Nyoe hanya, nyoe tatamong keunoe cuman untuk keu ureuëng nyang beujeuet tapeuék seumangat. Tapi lagée droeneuh, lôn kira peue nyang neupeugah lé droeneuh beutôi, droeneuh ka lheueh na seumangat, tinggai jak peubuet-buet teuk mantong. Ya, jadi nyang keu nyan, lagée tapeugah bunoe, meunyoe ureuëng droeneuh na neupeubuet-buet, maka di luwa nanggroe kamoe na bahan untuk muba bak forum-forum internasional. Siap, siap Teungku Fajri. Berarti uroe nyoe meunyoe tapeugah peukara nanggroe ureuëng droeneuh na bahan, neubaiat ureuëng droeneuh, neupeubaiat kamoe, neueu bah kamoe peubuet lam nanggroe uroe nyoe. Neuseumike lé ureuëng droeneuh di luwa. Neuba bahan keudeh u PBB nak jeuet neupeugah haba. Meunan Teungku Fajri. Jroh, jroh Teungku, nyang keu nyan nyang tapeureulée. Jeuet sambung Teungku Hanif, jeuet. Jroh, terima kasih. Lôn ngieng Teungku Fajri pih nyan teungoh lam keureuja. Alhamdulillah, terima kasih Teungku Fajri, walaupun teungoh lam keureuja, droe neutem seumapa ngon, peue kheun, ngon aneuk bangsa. Peukara patéh, hana patéh nyang teupulang bak droe di aneuk bangsa. Nyoe bak lôn rasa geutanyoe pih teungoh 3:30. Jadi nyoe lôn keuneuk peusampoe bak syedara geutanyoe na sidroe dua nyang kirém peusan nyang kon-kon, bak lôn rasa sang hana mangat lagée nyan cara. Apabila peureulée taberdebat jeuet, neuék watée, jadi sama-sama tameupeugah hai dalam peukara buet peujuangan. Jadi bék melalui peusan nyang hana göt, sagai watée geukalon lé ureuëng-ureuëng laén. Karena nyang na dalam rumoh nyoe kon kheueh ureuëng nyang mita kanot bu bak Jawa tapeugah. Nyan ureuëng-ureuëng nyang na dalam rumoh nyoe ureuëng beutôi-beutôi nyang tem seutia mantong demi peujuangan indatu geutanyoe. Jadi bék neukirém peusan nyang kon-kon, nyan sagai harapan. Jroh, terima kasih. Beutôi, beutôi Teungku Aceh. Mungkin Teungku Hanif na keuneuk peusampoe haba jeuet neutamong langsung. Jroh, terima kasih. Jroh, terima kasih. Na deuh su lôn keunan kiban? Deuh, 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 Teungku Hanif, deuh. Neupeutrang laju sikrek dua Teungku Hanif. Jroh hai peutrang, hana lé peue peutrang mandum, tanyoe ka trang seubeutôi jih, ka taturi musoh, ka taturi rakan kan. Teuma tinggai teuk bak geutanyoe keudroe. Lagée peue keu Teungku Abu peugah unoe ya teuk, Abu Jubir. Jadi, hai seubeutôi jih, adik uroe nyoe na tipu taba. Hai taba tawai ngon lam seuleusoe. Taba jih kon taba ngon PBB nyan, kon taba ih nyoe ureuëng GAM ka itet moto sipa-i lhée boh rayue reubah kon. Kon nyan peukara. Adik awai kon pi kon nyan nyang geuba. Beutôi lagée Teungku Jubir peugah atawa Abu bunoe peugah. Nyang geuba watée awaknyan dipoh ureuëng gampông. Teuma tanyoe kiban galak, teuma bri seupôt ureuëng gampông lagée jameun pu. Nyoe kamoe meunoe Teungku Hanif, kon galak bri seupôt lé ureuëng gampông. Hoi lé, hoi lé, bah lôn peugah, lôn peugah droe, teuh droe peugah hana lôn koh, jadi tanyoe peugah haba lagée nyan geuh ji. Supaya tanyoe cara peugah haba, cara berdiskusi kheun atawa cara duek mufakat lagée nyan. Peue nyang salah lôn peugah, enteuk neukoh, enteuk watée-watée droe peugah haba kan. Neupeugah neubantah lah. Jadi meuseuna cara mudah, keupeue lé galak cara susah. Lôn nyoe kadang hana habéh lôn pike di ureuëng tanyoe. Galak that-that nyang susah ureuëng tanyoe. Padahai nyang mudah na cara. Dan ilôn kadang lôn pike meunoe lom, meuseu nyang mudah hana jeuet peubuet, bék geupeugah susah geuh jeuet peubuet. Nyang karah lôn patéh. Karena ilôn memang lôn duek inoe Denmark, jinoe siat. Tapi na lôn woe u gampông, até jih ka tateuoh kan. Ho hana tamong, soe mantong pakat, tatem lah jak meurumpok. Nyang inti jih neupeugah peue, uroe nyoe seubeutôi jih na buet nyang jeuet peubuet 198 boh buet. Buet nyan dilindong lé huköm internasional. Hana meulanggar ngon huköm nyan. Salah saboh peue, Peuteubiet unek, peue ikheun, peutuléh keinginan melalui spanduk atawa peugah haba. Lagèe saboh contoh lôn peugah. Na padum droe bansa geutanyoe geupeuék spanduk di Jakafur, i Pidie, ya. Idrop ureueng nyan, dua droe, dituntut 20 thon atawa Geutanyoe nyang idrop nyan, nyang ikeuneuk bi huköm nyang cukup raya nyan, sehingga putôh huköm ateueh bèk na salah lôn tujoh goe lawan mahkamah atawa ék bandeng kheun basa Malaya, sehingga putôh huköm sithon. Neuphui that padahai buet nyan. Teuma tabandeng ju ngon beudé bunoe atawa nyan ureueng nyang galak that. Meuseu ngon beudé, nyan meuseu ingieng rot likot itimbak neuh. Abéh neuh. Nyan meuseu na beudé, hana jeuet nak mita raseuki. Ka keuh gusuk-gusuk ata nyan, beuna ureueng laén nyang bi raseuki keu ureueng gusuk-gusuk nyan. Ha, nyan kareuna dua droe ureueng peugöt peuék spanduk nyan. Meuseu mandum ureueng droe neutem peuék spanduk, Free Aceh neutuléh. Aceh Merdeka contoh jih. Nyoe Indonesia nyan, nyoe hai dijeuet peugah sapeue Teungku. Kon lagèe jameun tantang banang pan, peue kheun, peuninyum tanyoe watèe tapeugöt demo, tapeugöt sipupu aksi-aksi meunan, nyan tantang lagèe jameun iroe aneuk beudé timbak hase uroe nyoe. Lôn yakin ata nyan han jipeugöt, meuseu jipeugöt nyan sah ipeuputôh hubungan antara Aceh ngon Indonesia. Kareuna pakon? Uroe nyoe bansa Aceh na di luwa, geutanyoe bansa Aceh nyang aktif dalam Aceh Sumatra National Liberation Front, tanyoe aktif teubiet tamong dalam forum internasional. Meuseu nyan jipeulaku, nyan saban cit jak gantung droe keudroe Indonesia dan hai peulaku. Ka lheueh tates-tes nyang meubèe-bèe SNLF bacut, nyan hai teujeuet. Hai teupeu nyoe meuseu program SNLF nyoe buet hana kekerasan. Contoh lôn peugah. Nyoe lagèe nyang paleng baru lôn peugah, peue kheun, Gerak Rakyat. Nyang phon nyan di peue, di Bireuen. Ha? Bak 6 uroe raya bak salah lôn. Hana ramé, sang lôn teuna 200 droe. Nyan spanduk nyan padahai meutuléh cukôp meumakna. Nyang geupeugah lé ureueng, nyan soe jak keunan nyan itimbak nyoe ka jih. Tapi meubulèe siôn hana ibeuet lé teuntra. Ha? Óh lheueh nyan geupeugah sigoe teuk di Pidie, lagèe haba nyan cit, meuseu na ureueng pih 100 droe leubeh kureueng. Nyan ureueng isu peugah jak aju ka nyoe ka jih macam. Tapi meusiôn bulèe hana rôh. Óh nyan geupeugah sigoe teuk, keudeh ikeue meuseujid raya. Nyoe nyang barô lôn peugah, meuseu awai cukôp ramé ureueng peubuet, mandum geutanyoe ureueng tem peubuet. Hana meusidroe tem keureuja ngon Indonesia jameun. Ha? Nyan pih hana ramé ureueng peubuet, na 50 droe. Hai dalam 2-3 buleuen lhèe goe peubuet. Brat di Aceh, kareuna lagèe bunoe péng susah, ekonomi susah kan. Nyang peureulèe lôn peugah peue, nyan buet hana kekerasan. Mandum ureueng nyan mantong panyang umu tang uroe nyoe. Peue galak ureueng Aceh lheueh grak. Nyang panyang dah beutrang Teungku Hanif. Hai lôn bela ulèe di tamong rot punyueng uneuen, diteubiet rot punyueng wie nyoe. Hana peue-peue, hana meusti peue nyang lôn peugah beudilop. Nah, meuseu dilop ka mangat that. Nyang mangat that uroe nyoe dilop, nyang keuh tamong lam partai, meureumpok bajèe, meureumpok péng, meureumpok pangkat. Tapi bèk na harab. Huköm Allah idong di bumoe Aceh. Teurimong gaséh. Jroh Teungku Hanif. Nyang keuh lagèe jroh, peugah peukara bunoe brat. Lanjut, lanjut Teungku Hos. Tamong, tamong. Jroh teurimong gaséh Teungku Hanif, peue nyang ka lheueh neupeusampoe, mudah-mudahan ureueng nyang deungoe-deungoe, pendapat daripada droe nyan beujeuet keu manfaat bandum nyan ban. Ata uroe nyoe peue mantong nyang geutanyoe peugah, tujuan geutanyoe na kheueh untuk talawan musoh. Toh musoh tanyoe na kheueh Indonesia Jawa. Nyang keu nyan musoh nyang paleng rayeuk dalam tuboh geutanyoe bansa Aceh. Maka uroe nyoe miseue na ureuëng Aceh nyang kira-kira droe ka jeuet keu lamiet, nyan neuduek aju keu lamiet. Nyan jadi hana peue neujak tong keunoe, neujak kirém peusan nyang kon-kon. Nyan hana mungken sagai, karena meunyoe peukara buet peujuangan nyoe na kheueh peukara meusambong troh bak aneuëk cucoe bansa Aceh. Jadi nyang kira-kira ka mangat jeuet keu lamiet, duek aju keu lamiet bak sagoe bintéh inan. Jadi na ureuëng seumiké laén teuntang peukara Aceh Merdeka nyoe. Maka hana peue neujak kirém peusan nyang kon-kon, nyan sagai harapan kamoe. Mudah-mudahan soe mantong bansa Aceh nyang mantong seutia keu buet peujuangan, nyan wajéb geutanyoe sambong mandum. Karena buet peujuangan nyoe na kheueh peukara ateueh geutanyoe bansa Aceh bandum. Maka hana peue taireuen miseue na Bèk lé neu, Teungku Murni, bèk lé neu. Nyan harapan adak jeuet neumaklum mantong. Jroh, teurimong geunaséh, mungken na syedara geutanyoe lom nyang keuneuk peusampoe haba sikrek dua. Jeuet langsong aju neubuka mic. Jroh, teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyang meunan lagèe Teungku Hanif peusampoe bunoe, berarti nyang ka lheueh geupeubuet, berarti nyan sang meuwoe haba keudeh lagèe Syekh Ki peubuet sang meunurot lôn simak ka. Di kamoe Teungku Hanif meunyoe neuk peubuet neukira aju hana ék meujak peubuet 5 minèt. Hana meutem peubuet di kamoe meunyoe jak ban bak-bak sipèk bajèe. Nyang uroe nyoe nanggroe droe teuh, dumpeue ata droe teuh, gob batu. Watèe tapeugah demo lagèe, yatu lé gob. Nyan 5 minèt jeuet dong, leubeh bak nyan beurangkat peutak beugadôh aju. Nyan lagèe nyan ka jinoe diatô Teungku Hanif. Kiban taneuk peugöt lom uroe nyoe, taneuk tuléh, taneuk peugöt Free Aceh, meusaboh Aceh. Ka jeuet cit tatuléh aju, tabloe cèt aju, bina tembok-tembok, tapeugöt Free Aceh mandum. Aceh Merdeka tapeugöt meunan. Peue ngon cara lagèe nyan ék beujalan buet, peue hana mangkang tanyoe ngon Indonesia, meunyoe jiteupeue peue hana didrop geutanyoe. Nyang peureulèe peugah Teungku Hanif kamoe bèk sampai didrop sia-sia. Meunyoe maté sigoe meupunggeng laju. Meunan Teungku Hanif. Nyan na. Jroh lôn sambong ju, Teungku host. Bèk hék that droeneuh, peujaroe-peujaroe mic, jadi hai kait ngon lôn peugah bunoe. Lôn teupeue, lôn jroh, seumangat droe nyan lôn tu'oh, seumangat droe. Droe adak jeuet kan daripada singèt ka meuruwah. Daripada hana meurumpok atau kuah-kuah bèk meurumpok, pajoh butho meunan. Nyan keuh seumangat, nyan lôn cukup galak lôn seumangat droeneuh nyang beutôi-beutôi nyan, jeuet neukab nyang beutôi nyan. Tapi meuteuneuh tanyong, peue keuh meuseutôt cèt nyang meuseutôt tuléh Free Aceh, man teugom Aceh, peue meumakna? Gohlom pernah ureueng peubuet hana teu'oh kheun meumakna. Gohlom na ureueng peubuet. Na ureueng peubuet meuseujih jalan, teuka peugah jalan rayeuk meuseujih. Langsa meuseujih. Lhokseumawe meuseumah, Tawau, Lhokseumawe, Banda. Hana nyang meusigrak. Cuma meuseujih lagèe droeneuh pike, lôn tuho tujuan droe hana peugah trang muphom, bah nyan payah peugah trang, bah lôn peugah mantong. Jadi di palom-palom lôn, bah droeneuh di dalam nanggroe mungkin, kan? Atawa droe Malaya, toe thang awaknyan, lôn jiôh. Di sniper ipeuduek pih han troh aneuk bunoe, kan? Tapi meusti preh watèe lôn woe, nyan meusti memang ka ajai lôn keunong. Meuhana ajai barangkaho lôn jak han keunong. Lôn meunan lôn dong. Lôn that peureulèe ureueng-ureueng lagèe droe. Nyan keuh seumangat lagèe droe nyan tuah na bak ureueng Aceh. Tapi ureueng ci ubah pola pike tiga. Padum thon meuseudroe na roh muprang, padum thon kan muprang, padum thon kan theun deuk lam uteuen. Peue ureueng nyoe na rencana theun deuk lom. Nanggroe peureulèe beumeurdeka, tapi seumangat droe nyan peureulèe, tapi Kon jinoe tangui. Uroe nyoe taneuk ék bak rumoh ureuëng, taneuk yue peusom droe, ban taék tika nyan di dalam. Taneuk meusom lam uteuen, kon uteuen. Hana lé uteuen. Taneuk peugah tuan troh takot treb. Uroe nyoe deungon na mo Helsinki nyan, dipeuleueh partai, dipeuleueh keucamatan, nyan saboh teknik musoh. Jadi, meusti peuleueh keucamatan, peue tujuan peuleueh keucamatan? Nyang geupike lé apa Ibrahim di geutanyoe, geupike nyoe le péng otsus, péng desa. Program Indonesia nyoe tiga ipeudong kantô pertahanan. Saboh keucamatan, saboh kantô koramil, saboh kantô polisi. Nyang pertahanan ipeudong. Jadi, meusti neugrak lom lagée meunan, sayang ureuëng droe meusawa ateueh pageue. Kan hana peureulée keinginan droe, peureulée pajan ata nyan peureulée nyan, Abu. Nyan watée na saboh nanggroe nyang dong blah tanyoe lagée contoh Papua idong Vanuatu. Nyan masa baru. Nyan ureuëng droe nyang jubri pada nyan, kamoe bantu dana i luwa. Tapi meusoe nyoe bék neupeubuet ata nyan, sayang lé lôn. Lôn tham, hana patéh neupeubuet. Peue na lôn nyang leupie rhueng, nyang leupie rhueng pih droeneuh. Peue na aneuk lôn nyang yatim, yatim pih aneuk droeneuh. Tapi nyoe saran jeuet neuteurimong, alhamdulillah, hanjeuet hana peue. Peureulée ureuëng beuhe lagée droeneuh, tapi kon jinoe tangui ata nyan. Na masa tangui. Hon lagée droeneuh peugah, 5 minét ibi watée. Meutademo mantong 5 minét ibi watée. Teuma peukara ngon beusoe padub minét ibi watée. Nyan tinggai meuawai teuk, awai droeneuh peuduek ateueh gob atawa awai gob peuduek ateueh droeneuh. Nyo kan? Seperti jih deungon meuturi rot donya maya lagée meunoe, adak na tawoe sigoe-goe u nanggroe, beumeureumpok tajép kupi saboh mija. Paleng kureueng. Keupeue man tapeugah inoe bak donya maya, thèe-thèe man tadeungoe, Abu ka hana. Peunyeubab peue? Ipeuduek lé Pak I. Kan sayang teuh. Mak meudeh, meuseu lôn hana sayang keu droeneuh, lagée nyan droeneuh peugah haba, lôn peujoh-peujoh ju, dah lôn peujoh. Sit nyoe Abu, nyang teukan bak droeneuh sapeue kon, jak bam neujak droe, bam reubah. Ilôn soe mantong nyang neupeugah peukara nyan lôn peudap. Adak jeuet bék, kon hana peureulée, peureulée tanyan. Hai nanggroe tacok, kiban hana peureulée phom teuntra darat. Angkatan udara beuna, marinir beuna, laôt, darat, udara peureulée. Tapi kon nyoe masa. Nyoe masa teungoh sibak sibok that nyoe. Geupeugah peue, bék geureubak-geureubok. Kiban keu meuseu teurhok jeuet keu tuba. Nyoe meuseu teungoh nyoe tajak peulaku ata meunan, hana treb. Jeuet neukalon nyang ka-ka u likot. Abu Radak kon tingkat jeuet keu teumimbak, beudé jeuet keu peugöt. Tapi ujong jih peue? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai mungken droen jeuet peugöt beudé cit, berarti saban lagée Abu keujadian, sie neugrak ngon nyan. Hai kon berarti hana neugrak nyan hana maté, teuh hana habéh umu. Tapi ata nyan peureulée, tapi kon jinoe. Meunan Abu bacut, terima kasih Abu, terima kasih. Assalamualaikum. Jroh, terima kasih Teungku Hanif. Waalaikumsalam warahmatullah. Nyang keu nyan lagée peukara Abu Radak uroe nyoe. Peukara Abu Radak uroe nyoe ka troh ban hajat geuh. Walau gobnyan maté uroe nyoe, berarti walau gobnyan ka syahid, tapi gobnyan ka lheueh geupeurjuangkan. Habéh umu geuh. Nyang peureulée peugah Teungku Hanif, kamoe nyoe tan yo maté peugah aju. Garis finish kehidupan adalah kematian. Meunyoe maté memang ka syahid, teubeuet bak bela nanggroe, bak peukong agama Allah i bumoe Aceh. Nyan meunan Teungku Hanif. Jadi, maka jih tapeugah bunoe meunyoe kon peukara ngon aka peutujoh lam nanggroe, uroe nyoe sapeue kon lé meunyoe takalon jinoe Teungku Hanif. Ya, meunyoe neutanyong kamoe peue ék meutheun deuk, i kamoe leubeh gét maté daripada Aceh hana merdeka. Meunan. Teubeuet i kamoe nyoe meupreh-preh cit ureuëng droeneuh meusaboh luwa nanggroe. Nyang meunan teukeudi kamoe maté singoh bak geunaréh peujuangan, na dak rayeuk aneuëk kamoe singoh watée jitanyong lé gob, pakon ayah droe geuh awai meuninggai. Ditimbak, soe timbak, musoh, soe musoh Indonesia. Bangga i kamoe. Nyang meunan, bangga i, oh, berarti ureuëng chik lôn ureuëng peujuangan, berarti ureuëng chik lôn ureuëng peujuangkan nanggroe Aceh Darussalam, ureuëng chik lôn ureuëng peujuangkan nanggroe Aceh Sumatra. Nyang meunan Teungku Hanif. Jadi meunyoe peukara tapeugah haba tok lagée nyoe sang lôk, memang hana beujalan. Jinoe Teungku Hanif cukup merajalela, pengkhianat cukup jai ka di bumoe Aceh. Nah. Meunyoe tapeupreh pemilu berjalan juju, partai meutamah juju di bumoe Aceh, kiban cit uroe nyoe sipak tông beupemilu, teut laju keudeh tông beupemilu. Hana keupeue tanyoe pemilu wan. Tanyoe peureulée Aceh nyoe beumeurdeka, cara bicara. Meunan Gurani. Jroh, teurimong gaséh keupada Tong Abu Jibril. Lôn koh bacut, lôn lakée meuáh, mungken leubeh tuha droen daripada lôn. Lôn cit aneuk miet hana muphom sapeue, leubeh-leubeh lôn hana peureunah lôn mat beudé lom sampoe uroe nyoe. Cuma miseue, kiban rhoh tapeugah basa Aceh laju nyang leubeh paih, miseue tapeugah, miseue masalah ideologi Aceh Merdeka nyoe, insya Allah ka lôn paham bacut-bacut nyan ban. Dan lôn pih na peureunah lôn deungoe keudroe di saat Wali peugah-peugah haba bak kaset, peue keuh, lawét nyoe ka meusipreuk ban saboh donya meulalui TikTok ataupun lewat-lewat Facebook nyang meunan. Kareuna meunoe jeuet tapeugah Nimbu Isa ilée, miseue tapeugah peukara lagée droen peugah nyan memang beutôi, nyan hana salah. Cuma uroe nyoe, peue keuh bansa Aceh nyoe, leubeh-leubeh droen tinggai di Aceh mungken. Jadi neuteu'oh pakiban naseb ureuëng Aceh uroe nyoe, pakiban ka trang-trang deuh takalon bansa geutanyoe kiban ka udeb lam nanggroe. Nyang ka saban tapaham mandum lé geutanyoe dan sama-sama takalon. Nyan ban nyoe lôn lakée meuáh bri that. Miseue tajak meucukot peukara beudé. Wali mantong nyan watée geupeunyata bak thon 1976, nyan kon geuyue jak muprang nyang seubeutôi jih di Aceh. Teuntra nyan peureulée, kiban han peureulée teuntra. Di saat ditanyong lé nanggroe-nanggroe luwa, beuka jeuet awak kah peugah-peugah meurdehka, pat teuntra itanyong. Jadi na teuntra. Nyan bék salah neupaham. Nyan peusan Wali, miseue musoh ka ipeukeue ateueh geutanyoe nyan wajéb tabalah. Nyan peusan geuh. Nyan ban cuma meunoe, nyoe lôn lakée meuáh bri that, mungken lôn aneuk miet, baroesa bri pih. Ureuëng nyang peureulée that-that ilée geutanyoe kon nyan cara seumiké, kon peukara beusoe batu. Nyoe ureuëng kon takalon ureuëng geutanyoe saboh macam nyang na di Aceh. Ureuëng pakiban cara beujeuet tajok peundapat-peundapat nyang ka tapaham lé geutanyoe bandum keupada generasi-generasi barô lé. Tapeukong lé keukuatan rakyat nyoe sehingga ureuëng na keusadaran. Kareuna meunoe tapeugah ureuëng, ureuëng nyang na di Aceh hana geutri lé teuh lawan teuh musoh. Leubeh-leubeh ureuëng, ureuëng nyang ka peureunah treun teurjun langsong dalam medan prang tapeugah, hana geutri lé musoh, malah ureuëng nyan kheueh nyang peukong musoh. Jadi masyarakat nyoe ka trauma. Ka trauma, Nimbu Isa kiban ipeugawa-gawa mulai thon 2005 baroesa sampai ka 2022. Malah ureuëng jeuet tapeugah ka 18 thon. Jadi harapan bansa Aceh ureuëng miseue tapeugah keu peukara Aceh Merdeka nyoe jeuet tapeugah ladôm kan, ikheun. Nyan na haba gasa, tapi geutanyoe walaupun peue mantong geupeugah lé masyarakat nyoe jih, teutap ateueh geunaréh peujuangan tadong. Ateueh geunaréh nyang beutôi-beutôi lagée nyang ka lheueh geupeunyata lé Wali keudroe. Nyang keunan tadong lé. Nyan tabi keusadaran ureuëng lé, supaya deungon na tabi keusadaran ureuëng, beurati ka geutri teuh awak mita keunan bu, dan teuh nyang ureuëng beutôi-beutôi mantong geubeutheun tanoh ié nyoe daripada peunjajah. Tadeungoe mantong bak YouTube kan. Nyan peukara beudé, peukara neumbôi lé. Geutanyoe wajéb tapaham peue geupeugah nyan peukara beudé, peukara neumbôi lé. Bék awai tajok beudé maté ngon-ngon treuk tatimbak. Nyan ban-ban ka deuk pruet treuk ka tatimbak ngon-ngon, ka tameunyeurah sigala macam. Maka nyan keuh cara seumiké ureuëng nyang teungoh tapeujak buet dalam nanggroe. Maka miseue na ureuëng peugah peukara beusoe batuk dak lôn pih lôn pantah. Kareuna pakon? Lôn deungon seucara pribadi lôn peugah aju. Lôn pih aneuëk ureuëng Aceh hana meujampu dara. Malah leubeh-leubeh jeuet tapeugah na darah peujuangan dalam tuboh lôn mantong. Ya, dan lôn teupeue seujarah-seujarah daripada nek-nek lôn. Dan hana pernah lôn takot keupada musoh sampai neuhak. Malah lôn leubeh-leubeh di nanggroe tinggai. Nyoe lôn lakée meu'ah Abu. Nyoe nyang wajéb tabri saran keu generasi-generasi barô. Deungon na geutanyoe mantong sidroe dua, insya Allah, nanggroe geutanyoe akan meuhase bak saboh masa apabila bansa geutanyoe ka na keusadaran. Pakon tapeugah, ureuëng nyang han jeuet tapeugah peukara beusoe batuk sigala macam. Nyoe dasar huköm. Dasar huköm ureuëng geutanyoe hana ituri droe lé nyang na dalam nanggroe ureuëng dan hana pernah diseumiké lé teuntang peukara buet peujuangan daripada indatu. Nyoe wajéb tabimbing lé supaya na keusadaran ureuëng. Ya bék han jeuet tacok keuputosan sidroe dua tanyoe peukara nyan. Ka lheueh leubeh-leubeh ka lheueh peutrang lé Teungku Hanif. Nyan beutôi ata gobnyan peugah. Dan lôn pih sangat respon miseue peue nyang Teungku Hanif peugah. Kiban walaupun Teungku Hanif di nanggroe luwa, lôn di nanggroe dalam uroe, nyan saboh ide, saboh peundapat nyang leubeh jroh bak lôn rasa. Kareuna pakon? Geutanyoe beutôi-beutôi tasimak, walaupun ureuëng su wali nyang meukeumat dalam kaset, tapi nyang gobnyan peugah bak nyan bandum na makna. Nyan beuna akui. Nyan ban jroh. Terima kasih. Mungkin na syedara-syedara laén nyang keuneuk meukalam, jeuet langsung neukam. Jroh, terima kasih. Mungkin Teungku Fajri lé, mic dan watée lôn peujok keudroe. Jroh, terima kasih. Jroh, jroh, terima kasih Ibrahim. Ha, mungkin Teungku Hanif keuneuk sambung ilée, inoe baru lôn sambung lé lôn. Teungku Hanif, Teungku Hanif, Teungku Hanif ka u yub, ka u yub lôn lheueh lôn peugah peukara muprang biar nyoe ka gadoh. Ya, hana, hana. Mungkin jaringan. Jadi meunoe kan, nyoe meunurot peundapat lôn lagée nyoe, Teungku. Geutanyoe tapeubuet ubé mampu. Jadi na tu'ue-tu'ue dari rakan geutanyoe, dari syedara-syedara geutanyoe, ASNF, ka geujak, ka geupeubuet-buet jinoe. Pakon ASNF geujak peugét diplomasi mantong, seudangkan bideueng teuntra atawa bideueng-bideueng laén hana geupeugét lé ASNF. Ya, jadi geutanyoe, lôn kira tapeugét ubé na mampu. Meunyoe lôn, mampu lôn bi peuneurangan, lôn jak bak MPO, peugét nyoe, peugét jih, nyoe lôn ubé mampu lôn, lôn peubuet. Meunan cit droeneuh. Miseue droeneuh, Teungku, di neupeugét bahagian militer di sinan di nanggroe. Silakan. Jadi, meunyoe kadang cit meunyoe neupreh dari ASNF, "Hai Teungku ASNF, lôn keuneuk peugét militer, neubi budé, neubi tanggong jaweueb, neubi nyoe." Meunyoe neujak peugah lagée nyan, sampoe pajan pih ASNF han akan geubi budé keu droeneuh, geubi tanggong jaweueb, meusti geujih tanggong jaweueb. Jadi, poin lôn keuneuk peugah, miseue neupeugah lé droeneuh, droeneuh neumuprang deungon peukara budé, droeneuh mampu neupeugét deungon peukara budé. Silakan. Ya, na ureuëng laén mampu peugét bahagian penerangan, silakan. Ya, tapi peue nyang tapeureulée tapeugah di sinoe, meunyoe sidroe-droe ureuëng mampu geupeugét barangkapeue peujuangan untuk peumeurdeka nanggroe, Jeuet tanyoe jeuet tapeugét laju. Jadi bék taharab-harab, "Oh, lôn preh dari SNF beugeubri beudé, lôn preh dari SNF beugeutanggung jaweueb, lôn preh dari PNAD untuk geuyue jak lôn sajan ureuëng nyan." Nyan jinoe han akan teujadi. Jadi peue-peue nyang kira-kira geutanyoe sanggob tapeubuet, maka geutanyoe payah tapeubuet. Nyoe miseue lôn peugah. Dalam agama geutanyoe, dalam agama Islam, miseue, geutanyoe na taseutôt Imam Syafi'i, mazhab nyoe, mazhab jih dalam Imam Syafi'i teuk na Ahli Sunnah wal Jamaah, na Wahabi, na nyoe na jih, na dumpeue. Nyan peue tapreh ilée ureuëng nyan geuyue geutanyoe untuk taseumayang barô taseumayang? Peue tapreh ureuëng nyan geuyue puasa ilée? Hana, geutanyoe ka tateupeue dalam agama droe teuh payah tapuasa, payah taseumayang.